Итак, мы находимся в Аммане, в столице Иордании. Сегодня встреча с известными деятелями из местной черкесской диаспоры, уважаемые авторитетные люди. И я попрошу нашу сестру Маху Шана представить наших уважаемых авторитетных деятелей. Начинаем С сенатором. сенатор Сенатор منير صوبر Мунир Собер, ага. سحجوك Сахаджук, وأصفغ وأبخ سيانرو بخ سيانري وناصر ينك سيبيرا اشك وبخ ماتش انت дальше командир майор, пилот Ихсан Баша. командир майор и летчик Летчик, да. Ихсан Шурдум. Сибиро, очень приятно. И генерал-майор Херидин Баша. Генерал-майор Феридин. Херидин. Херидин. Хакуш Херидин. Да. Только эти три. Все понял. Итак, мы беседуем с тремя. Итак, мы поняли, что он со стороны летных сил Иордании, а генерал-майор армии или полиции? Армии. Да, вот это. О, спецназ. Замечательно. Я очень рад. Итак, первый вопрос. Самый главный вопрос. Сколько нас, абхазо-адыгов или адыго-абхазов, то есть черкесов, находится здесь в Иордании? كم عدد سكان الشركس الأباطة في الأردن؟ يعني ما في تعداد رسمي بالعربي بدنا نحكي ولا بالشركس ولا ادغما يا بتشاغ ترزوز ارشف يا بتشنو يوجي حاغك تتامش امين احتشو يوقتي باغي تي قرار غوت زريسن يامش امين يوغال تتورر مينيشن تك ياخد زرخرر اخما ابازهر برسنتجه شكل نحبب زرخرر. Ага. Кто-нибудь хочет добавить? تحبوا تضيفوا على كلام أبازهر شب يا مخمي سيانا ربازة ويانا ربازة. يوناتر خواج Ага. تركيا مشوش شكم كي تهري تركيا قاقو هري إدانا جولان مد سلطان قاقو هري بقي وجاو أستاذ ف أبازة تشلت كودي ناشلت سومجيت كخمريت. Маха, ты хорошо же знаешь адыгский язык? Нет, да? Ну, давайте тогда мы сделаем как? Я бы хотел бы, чтобы те люди, которые живут в Абхазии, и те люди, которые, являясь черкесами, не понимают, к сожалению, черкесского языка, может быть, давайте на арабском сделаем, а ты будешь переводить на русский. Хорошо? И чуть-чуть ближе ко мне, чтобы твой голос также звучал здесь. بفضل معناته بالعربي عشان أنا أترجم للروسي. Вот يعني نرجع тот же вопрос, если можно, ممكن. بالنسبة لعدد الشراكسة في الأردن العدد يعني لا مش ما صار أي تعداد للشراكسة في الأردن وحتى إحنا كمان ما بنحب إن نعمل التعداد. Не было начислено сколько черкесов в Иордании. И говорит, даже мы не любим, чтобы... То есть это точные данные, естественно, никто не знает. Но и если бы даже знали, не сказали бы, да?
Не то, что не сказали, не хотят знать. Ну, Понял, сейчас узнаем, понял. почему. لأنه عملنا في الأردن وإنجازنا في الأردن أضعاف عددنا في بناء الأردن يعني. Он говорит, наша работа и достижения в Иордании это намного больше, чем Численность. наши Все верно, Вот поэтому мы замечательно. не хотим О, проголосовать. да, о, кстати, да, о. بالمناسبة أخي منير كان وزير عدة مرات، إحنا ما ذكرنا الكلام هذا، بالإضافة كنائب وكعضو في مجلس الأعيان. Наш брат Мудир Собор, можно его, был несколько раз министром и сенатором. Очень тоже. приятно, очень. Да, вот, Харзина. خارزنا Excellent. Так, теперь, может, хочет добавить? عدد الشراكسة احنا ما نظرنا في يوم من الايام ان نعدهم لانه نظرة العرب اللي احنا معاهم ايضا اكبر بكثير من عدد الشراكسة اللي موجودين، وهذا من خلال العطاء والعمل والانتماء والولاء اللي اظهروه للشراكسة اللي موجودين في الاردن خلال السنوات الماضية. بالنسبة للأبخاز كمان ما كان في هذاك التمييز في يوم من الأيام نقول هذا أباظة أو هذا شركسي. كل القفقاسيين اللي موجودين في الأردن كان ماشي على أساس أنهم شراكسة، ما صار في أي تمييز إلا بعد عودة أبخازيا لأهلها أصبح هناك في البعض صار يقول أنا أباظة أو أنا شركسي بهالشكل. فمن الصعب جدا أنك تنطي النسبة المئوية الحقيقية في وجود الأباظة في الأردن. Что он говорит? Я коротко, Баша Харидин говорит, что то же самое добавляет, что на численность так и мы не знаем, сколько черкесов в Иордании, и как в глазах арабов, с кем мы живем, наша работа, наши достижения в Иордании это намного больше, чем просто численность черкесов в Иордании. Еще насчет численности абхазов, абаза в Иордании говорит, раньше мы не различали, вот абаза или черкес мы все назывались, значит, Я так и понял. черкесов, да. Это недавно, как вот освободилась, как можно сказать. Ну да, как только Абхазия освободилась и стала независимой да, страной. И стали здесь тоже в Иордании, говорят, что мы абаза, мы абхазы. Понятно. Я бы хотел бы узнать, все-таки у нас информация такая, что, дескать, здесь, в Иордании, черкесов более 100 тысяч. Некоторые говорят меньше 100 тысяч. Некоторые говорят 170 тысяч. Какая цифра наиболее объективна? عم بيحكي انه سمعنا عن يعني بيجينا اخبار انه عدد الشركس بالاردن 100,000، في ناس بيحكوا لا اقل، في ناس بيحكوا لا العدد 170,000. فعم بيسال انه اي رقم ممكن يكون واقعي اكثر. الرقم الواقعي أكثر شيء إنه أكثر من 100، أكثر من 100,000، أما الرقم ما بنحكي. ما بنعرف. Больше, чем 100 حسب тысяч. التواجد وحسب نسب الأصوات اللي موجودة للشركس اللي بنعرفها خلال الانتخابات النيابية وكذا، للنسبة العامة لكل الأردن نجد إنه إحنا فوق 100,000. أما ما بنقدر لأنها كلها شغلات تقديرية، بنقدرش نحكي الرقم الصحيح والنهائي، ما بنقدر نعرفه يعني. По голосованию на выборах примерно вот проценты голосования черкесов в сравнении с населением Иордании, он говорит, что больше, чем 100 тысяч, а точно мы не сможем определить. في سنوات 1920 كان يوجد حوالي 700 عائلة شركسية في عمان.
В 1920 году в Аммане было 700 семей жили в Иордании. لأنه 700 كان في семей. حوادث أمنية، وكان مرزا باشا كل ليلة يرسل حوالي 350 شركسي لحماية الأمير عبد الله الجد الكبير تاع ملكنا. Тогда был Мирза Баша, как его звали здесь, очень авторитетный черкес в Иордании в то время. Он каждый раз присылал вот 300-350, по-моему, сказали, черкесов именно для охраны вот, Замечательно. король Абдулла I. Скажите, пожалуйста, вот из круга каждого из них сколько примерно процентов знают родной язык? Вот каждый же знает, сколько примерно человек он знает из черкесов. Ну, это может быть 1000 человек, 2000. Весь народ он знать не может. Но из круга его знакомых сколько процентов знают родной язык и сколько не знает? عم بيسأل بالنسبة للي بيعرفوا اللغة الشركسية، اللغة الأم، إنه كم من نسبة، أكيد ما رح تعرفوا كل القومية الشركسية اللي بالأردن، بس من اللي بتعرفوهم يعني اللي حواليكم، قديش نسبة اللي بيعرفوا شركسي واللي ما بيعرفوا؟ إذا سمحتي لي قبل لا ننتقل للغة أضيف أنت على قبل. العدد. لكن شو نسبة؟ أول ما اجوا الشركس للأردن أسسوا 7 مدن، 7 قرى. Когда приехали черкесы вот впервые в Иордании, они основали 6, как можно... Населенных пунктов. أعادوا بناء عمان وجرش و5 قرى ثانيين هم بنوه. في هذاك الوقت أي واحد كان ينظر لتعداد الشركس كان يقدرهم في 100,000 وأكثر. В то время вот примерно говорят, что 100 тысяч и больше тогда было. لأنه كانت النسبة المئوية الغالبة هم الشراكسة في هذه المدن. Процент населения, вот большинство было черкесов в Иордании. Ну и Амман тоже это черкесское Да, село да, было. это основатели Аммана и Джараша, это черкесы. Понятно. لكن فيما بعد الأردن تعرضت إلى هجرات متعددة في سنوات متعاقبة. هذه الهجرات كل اللي كانوا يجوا ما كان فيهم ولا واحد شركسي، فكانت النسبة المئوية للشركس بالنسبة للموجود للمدن هذه كلها تتناقص باستمرار حتى وصلت للنسبة الحالية اللي الآن اللي بنظر للمدن هاي بعتبر انه الشركس اقل من 100,000، لكن احنا كشراكسة بنعرف انه اذا مش اكثر من 100,000 مش اقل من 100,000. Он тоже говорит, что после этого, как большинство населения было черкесов, приехали в Иорданию из многих стран, ну, там много причин, и поэтому стало процентов вот, черкесов в Иордании меньше. Вот, которые сейчас понятно. смотрят на Понятно. Иорданию, думают, что нас меньше 100 тысяч. А нас, Понятно. если не больше, то точно не меньше. То есть вот та цифра, которая звучит примерно как 170 тысяч, это, наверное, все-таки более более близка реально, к да. истине. Хорошо. Вот кого вы, местные черкесы, называете черкесами? عم بيسأل إنه أنتوا أهل الأردن يعني شركس اللي بالأردن مين اللي بتسموهم شركس؟ مين اللي يطلق عليه شركس؟ شركس هم الشركس اللي بيطلق عليهم اللي يطلق عليهم الشعوب شركس اللي بيشيروا. هم يعني الأديجة بمختلف أنواعهم. نحن نقول أديجة تشمل جميع الشركس اللي خرجوا من البلاد الأصلية، الأبزاغ والبزدوغ والقبرطاي والشابسون والبوبيش والأباظة، هذول كلهم احنا نطلق عليهم شركس أو أديجة. احنا خرج مع أجدادنا شيشان وداغستان يبقوا
يطلق عليهم الشيشان والداغستان. А они тоже черкесы? Нет, не считаются А, черкесами. уже Они- не считаются. Нет, они знают, что они чеченцы, они Ага. дагестанцы, знают. Но вы их считали когда-нибудь черкесами? عم بيسأل عن الشيشان وداغستان إنه كنتوا تعتبروهم شركس ولا هم قلبيا نعتبرهم شركس. По сердцу. Все понял. لا في بالنسبة للشركس والموضوع اللي انحكى مين بيطلق علينا الشركس، احنا بنطلق على انفسنا اديغا، لكن الشعوب اللي بنعيش معها بيطلقوا علينا شركس. وبدي اجيب شغله، كنا وفد شركسي رحنا على ليبيا، كان عند وقت ليبي معمر القذافي، فمعمر القذافي حكى لنا قال انتوا اديغا بس الشعوب الثانيه بيقولوا لكم Muammar Gaddafi, это президент شركس. Ливии. Ну, Он этой делегации говорит, вы Адига, но другие нации называют вас черкесами. А так- то есть это Муаммар Каддафи так сказал? Каддафи Это вот хотел он мне. лично встречался? Да. Замечательно. Да, вот. انا كنت Да. موجود А когда это было? В каком году? أي سنة كان؟ قبل اي سنه بالخير الدين باشا كمان كان يعني Фердин Баша тоже. А, он также был в делегации. 2010 هيك Примерно в 2010 году. В 2010 году примерно. Замечательно. إذا أردنا أن ننخي إنسان أو أن نشجع إنسان لا نقول له وتشركس باوة، نقول له واديقة باوة. فإذا قلنا له واديقة باوة يدخل النار. Что он сказал? Если говорим Вади Габай, он это в аду попадет. Поэтому ما بنقول له شركس باوة. поэтому не говорят черкесы, говорят Адига. А вот возвращаясь к Ливии, я бы хотел бы его спросить. نرجع على ليبيا. А в Ливии черкесы живут? Вот он знает об этом? عايش هناك في شركة. تحدث ايضا نفس القذافي وتحدث عن مدينه مصراته، Рассказал про город Масрата. انه Город Масрат, а? Масрата, да. إنه فيها لا يقل عن 150 ل 200 ألف شركسي. В ней 150-200 тысяч черкесов в этом городе. أول من أنشأوا مدينة Ничего себе. مصراتة هم الشركس. Они были основатели Сколько этого города. тысяч рублей? Тысяч людей? 150-200 примерно. 150, 200 тысяч человек. Человек. А. Черкесов. Они основатели этого города, Мисрата называется. Вот это да, такую информацию никто не знал. عم بيحكي هاي المعلومة ما حدا بيعرفها. لا هو القذافي حكى لنا إياها. Это сам президент Ливии тогда. Вот это да, говорил. нормально. Сейчас небольшой перерыв сделаем. هلا نعمل